الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Touzour nou rapel noumem, ser frer, ser, ki lor sa bann masla ki nou pe aprann la, pa pou ena hadith, ayat Quran, direkteman, ki pou dir nou dan bann sirkonstans parey ki nou bizin fer. Donk, nou get li touzour kom enn sitiasion ki kapav arive. O minimem, enn savan ladan ki'nn dir, koumsa si demin enn parmi nou bann manm lafami pas dan enn sitiasion parey, nou kone ki kapav konsey zot. Me sa nanpes, kouma nou finn dir, si demin ou trouv enn lot frer ena enn lot lopinion, pa ve dir ki pou oblize pou, e pou li dan legarman, e ni lekontrer osi. Parski se depi zefor de bann savan, bazan lor bann sitiasion kontanporin, si zot bien fer, zot gagn doub rekonpans, e si zot mal fer, zot mal donn repons, devan Allah zot gagn enn sel rekonpans. Donk, pou zot, se pa erer est egal a pese, me li est egal a rekonpans ki zot kontign gagne, bazan lor zefor ki zot finn fer. Pou azordi, inshallah, ser frer, ser, lakestion ki nou poze, si enn personn malad pa pe kapav debaras li de malpropte ki ena lor so lekor. Kone, parfwa arive dan lopital, letan lapersonn inn reste gramatin azan fajar, inn arive sipa li'nn irinn dan so linz, e sa ler la, mazinn nou bann infirmie la osi, se bann insan, kouma nou dir, zot fek fini kraz enn lanwit. Wi, somey, se enn kiksoz ki ou dwa sa. Kone ki ve dir ou dwa? Ou kapav pa dezene, ou pou gagn douler latet. Me selman kan ariv tanto ou manze, ou manz enn sel lasiet oubien enn, ou pa pou kapav dir, "Mo manz sa lasiet la pou dezene, answit mo manz sa lasiet la pou dine." Ou pa pou kapav fer sa zame, ou. Me selman somey, si ou pa'nn dormi, kouma inn ariv 10 er, 11 er, li koumans trape, wi, non? Kouma ariv 1 er, ou pou gagn tou, ou pou bizin ranplas li selman. Li enn kiksoz ki ou pou res dwa sa. Me zot, si zot enn insan, zot fer enn lanwit, azan fajar pe done, mo pe tande, mo'nn atann, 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 ler fajar pe termine, dan lete, fajar boner, pena personn pou netway sa dimoun la. De la, parmi bann savan, ena ki dir nou, si li inkapav pou lav malpropte ki finn gagn lor li, kapav li ti ena enn kous lor li, dan li'nn bouze dan somey, sa inn tous avek so lekor mem, e pou sanz so linz sal, pou met li prop, sa lobligasion la tonbe de li e li fer swala dan kondision ki li ete. Get ki sitiasion sa dimoun la ete la, e get ki rezilta li pou bizin. Vedir kout ke kout namaz la ki arive, bizin fer sa, frer. Bizin fer sa. Pa pou enn exkiz la. Pa vedir kan ou'nn admet dan enn lasal, koumadir ou'nn gagn enn kart ki ou'nn ekrir enn sik liv pou namaz. Non. Li kontigne sa. Mem ziska si inn arive dimoun la so lekor inn touse par linpirte, ler namaz la pe al fini, pena personn pou okip li, sa obligasion ki to bizin respekte kondision lapropte, li tonbe lor twa. Me namaz la tonbe li? Namaz la pa tonbe selman. Dayer, inshallah, kan nou pou koumans fer konsernan namaz, ou pou trouve dan kondision ena direksion kibla. Me selman si ou pa kapav vir ou direksion kibla, namaz la tonbe, direksion kibla tonbe, me namaz la ki arive? Namaz la to bizin fer li selman. Namaz la to bizin fer li. Parey koumsa mem, ser frer, kan nou get ankor bann savan, kan zot dir, le malad oblize pirifie so lekor de bann malpropte. Tansion li pe krwar se akoz li malad, pa neseser. Non, li obligatwar lor twa sa. To bizin amenn li. Me selman, si li pa kapav, kelkeswa larezon li pa kapav, li fer swalat dan kondision ki li ete, so swalat pou valid e li pena pou refer sa swalat la. Parey, mem lexanp ki nou'nn pran. Li'nn fini fer so fajar ladan. Ler vizit so bann zanfan vini, zot pran li, zot begne, zot so. Eski li ena pou refer sa fajar la, la? To pena pou refer. To'nn fini fer fajar la, twa. Rekonpran sa bien la. Dan deziem sitiasion, li pou kapav fer enn namaz, ou dire kouma nou dir, avek tou so bann kondision rekiz. Lapropte, li pou fer dan direksion kibla. Me selman, sa ki to'nn fer premie la, malgre ki pa ti ena sa bann kondision la, laba la akseptab. Sa la non, li kont kanmem enn nafil la. Ou ala, be to'nn aksepte sa namaz la, mem, wi, parski li'nn fer so zefor pou li fer so namaz, wi, non? Sa ki Allah gete la, frer. Vedir, kout ke kout, sa ki apel namaz la, pa rate. Sirtou nou bann misie, pou enn madam, natirelman, Allah finn kre zot dan enn fason ki ena zour zot bizin rat namaz. Me pou nou, pou nou, pou nou. Ou dire letan ou get azordi, inn ariv vandredi, pran depi samdi pase, 7 fwa 5, 35. Si ou dire mo pa pe trouv lor mo kont, ena 35 namaz. Poz mwa enn kestion, be, ki rezon mo pou dir Allah, mo pa'nn fer namaz la? Ki rezon mo pou dir, o Allah, mo pa'nn fer namaz la? E dernie parol ki nou pran lor sa masla la, se kan dir nou koumsa, si sa malad la kapav lav sa malpropte la, li lav li, sinon li fer swalat dan kondision ki li ete san fer tayamoum. Ouswa be, san li fer tayamoum, wi. San li fer tayamoum, isi, isi, isi. Kifer sa savan la finn amenn li? Parski li, li'nn amenn li dan lesans ki dimoun la, li pa inpir lor irinn, me li inpir depi janaba. Be pena personn inn vini pou lav li, pou ed li, pou li fer so rousal. Ler namaz pe ale. Ler namaz pe ale. E sa, kouma nou dir, nou pou vinn avek li, inshallah, kan eski mem tayamoum tonbe lor enn dimoun, kan inn ariv ler swalat, e li pa gagn nanye pou kapav ed li pou li fer so wazou. Me kouma nou dir, ser frer, ser, sa se bann kondision swalat, me ena enn kiksoz ki nou pe trouve dan tou, ki pa pe tonbe zame li. Ki kiksoz? Se namaz la pa pe tonbe zame li. Nou pe trouv lapropte pe tonbe, direksion kibla pe tonbe, wazou pe tonbe, tayamoum, me selman namaz la ki arive? Namaz la pena personn kapav dir ou, bon, be, pa fer toka, toka, pa fer namaz. Pa exist sa kalite dimoun pou vinn dir ou sa la. Deziem kestion ki avek nou pou azordi, selwi ki finn met tib avek li e so malpropte akimile dan enn sase. Zot fini konpran? Sa ki nou apel lasonn. Sa personn ki ena enn lasonn ar li la la. Ou kone, parfwa pa neseserman li dan lopital avek sa. Ena bann frer ki Allah protez nou, e si enn frer pas ladan, ki Allah donn li lapasians, ou kone, li mars avek sa. Ena enn tib la avek li la, sa atase, ou pa pou remarke selman. Ou pa pou remarke, li dan enn fason ki, lerla dan toto, li, e kan sa lasel la ale, li pa resanti nanye. Sa bann gran tes ki Allah fer avek enn dimoun sa. Be sa dimoun la, kouma li fer so namaz li? Get kouma bann savan explik li. Li dir, يتوضأ لكل وقت من أوقات الصلاة كصاحب الحدث الدائم ولا يلزم التغيير. Li dir li fer wazou pou sak ler swalat, vedir mem li fini fer wazou pou Magrib, si azan Esha done, to refer wazou. Pa dir, be mo wazou pa'nn kase, non. To refer li parski to ka enn lot twa. To dezwenn asa avek twa. Answit, li kontigne, parey kouma selwi ki hadath res sorti depi li an permanans. Hadath, se kwa? Se tou inpirte ki sort depi enn dimoun dan so sex, ki li swa devan oubien alaryer. Dayer, nou vinn avek li. Ena sa kalite malad la. Ena dimoun, li pe koz ar ou, so lirinn pe koule anba. Li pa kapav tini. Li ena diabet, li ena ninport kwa. Ena sa bann ka la. Sa dimoun la ki li fer, sa ki avek nou aster la la, inn ariv ler namaz, al fer to wazou twa. Answit, debout fer namaz. Be dan mo sase la la, ena malpropte ladan. Pa gagn traka twa. Anvlop li, atas li bien, fer to namaz mem li avek twa. Be kan mo fer namaz, li pou sorti. Pa gagn traka twa, fer to namaz. Get dan ki halat li ete la. Vedir si demin li dan lopital, ena so lasonn ar li. Li fer so tayamoum, li fer so wazou, li fer so namaz, wi, non? Mem lasonn ar li, wi, mem lasonn ar li. Li lakaz, li fek opere, sipa ninport ki loperasion, lerni, et cetera. Bann la inn met sa avek li, so namaz. Li fer so namaz mem sa avek li. Pourtan sase la ranpli, mem sase la ranpli ek irinn, pa enn problem sa. Me namaz la, to pou bizin kontign fer li. Trwaziem, ser frer, ser, kouma nou fek dir ou, alhamdulillah, sa dimoun ki gagn malad degoute la. Fer bien atansion an premie lor waswasa ki Shaitan amenn ver enn dimoun. Kone parfwa, ena enn frer, enn ser, li kapav, on dirait, sipa, li al twalet. Apre enn kout, mo kone ki inn desann la. Ofet, pena nanye ki'nn desann. Me selman, waswasa Shaitan la net vini, zis pou li perdi sa letan la, li rerant dan twalet, li relave, li al sanz so underwear, li met enn lot saki prop, li revini. Tou sa letan la, inn al dan vid aster, wi, non? Shaitan so travay sa. Parfwa, li vinn sikolozi. E sa pou ou repous li, ou net ena pou aret pran li kont. Ou aret pran li kont. Me la, enn personn kapav poz nou enn kestion. Tann so kestion bien. Li dir nou koumsa, ou dir, lafason ki nou repous enn dout, se nou aret pran li kont. Be si arive enn fwa, pa ti dout sa, vreman sa inn degoute, e mo pa'nn tcheke, mo ena fer namaz ladan. Konpran sa bien, hein? Nou redir. Shaitan, li la fer waswasa avek ou. Ou fini fer wazou, ou fini al twalet, letan ou pe sorti, ou fer wazou, li net fer ou panse. Letan ou poz kestion, dir, kouma gete, frer, enn waswasa sa, aret pran li kont ou. Kouma ou fini fer wazou, galoupe rant dan masjid, fer ou namaz ou, les li kontign dir swadizan. Sel fason ki ou aret li par lord Allah sa. Be la, frer la dir ou koumsa, be si vreman sa inn desann, ki arive? Ya nou dir sa dimoun la, tann bien. Si vreman sa inn desann, e to'nn al fer to namaz, enn, eski to sir li'nn desann oubien to ankor dan dout twa? Li pa kone li. Parski si to ti sir li'nn desann, to al lav twa. To pa sir la, to ankor dan dout. Aster si vreman devan Allah, Allah selwi ki kone, kone inn desann. Kan li kone inn desann, li kone twa insan, to pa. Allah lor ki pou baz nou? Lor sa ki Allah kone oubien lor sa ki nou, nou kone? Nou explik li dan enn lot fason. Pran li bien, ser frer. Eski ou panse, sa laz ki nou'nn arive la, tou letan kan nou'nn fer wazou, nou'nn mouy tou sa ki bizin mouye? Mo pa pe met dout dan ou latet la, hein? Kapav inn arive enn zour kot ou dire ti ena enn de plas inn res sek, wi, non? Me selman, eski nou'nn fer sa intansionelman? Lefe ki mo pa'nn fer li intansionelman, devan Allah, kouma li pou konte? Enn wazou. Parski to pa'nn fer sa par expre twa. to'nn pran to prekosion, to'nn fer tou to zefor, me malgre sa, enn plas inn reste, sa to enn insan, mo rekonpans twa lor to zefor. Donk sa wozou la konte. Parey kouma sehri. Ou pe manze, ou get ler, ou trouv 9h12. Bon, nou pe pran li lor ler aster la, hein. Sehri fini 9h15. Ou pe manze ou. Ariv 9h14, ou arete, ok. Answit, letan ou garson sort namaz vini, ayo wi, mo'nn bliye dir twa, ma, kone, yer mo'nn met revey enn tigit an retar, on dirait, hein? Ki to'nn fer beta? Non, revey la, mo'nn al badinn enn kout, yer mo'nn met li. Ofet la, vedir 9h20 la, ma pa 9h15. Li'nn zwe avek revey la. Kan ou ti pe manze, ou ti pe manz avek lintansion kwa? Sehri inn fini oubien sehri pankor fini? Sehri pankor fini. Ou roza konte, wi, non? Ou roza konte. Parski si ou ti konn sa, ou ti pou arete, wi, non? Allah subhanahu wa ta'ala pou ziz ou lor konesans ki ou ena pandan laksion, e non pa konesans ki'nn vinn apre, e non pa konesans ki li, Allah, li ena. Donk, se pou sa, si vreman ena enn gout inn desann dan ou linz, ou pa kone, Allah subhanahu wa ta'ala kone, Allah pa pou ziz ou lor la, parski vreman ou pa ti kone ou. Donk, nou vinn avek sa dimoun ki aster li, vreman, se enn malad sa, enn malad. Vedir kan li fini fer twalet, ki Allah protez nou, sipa li ena diabet, enn de ti gout kontigne. E kan mo pe dir ou kontigne la, pa neseser kan li ena twalet sa, hein? Ninport kan sa desann. Ki li fer sa dimoun la? Ena kat etap. Enn, li atann ler swalat la rantre. Sa inn fini fer nou konpran, pou sak swalat, donk li bizin fer wozou aster, wi, non? Pou sak swalat. Deziem, kouma ler namaz la rantre, li lav so parti prive e plas ki finn gagn lirinn la. Tann bien la, pa'nn dir li al sanz so underwear la. Inn dir ou lav li. Ou pran enn tigit delo lor la, ou lav li. Parski sinon, sink fwa par zour ki pou arive, ou bizin sanz ou linz andan. Wi, sa kote lapropte, lizienn, li bon. Me selman enn gran dimoun dan lakaz, kantite ou panse ki li kapav, li bizin sanz so linz andan? Ou le de fwa, trwa fwa, me la, si lor sak ler namaz, li bizin fer sa sink. Donk, lakoz sa dir li, li lav li. Li lav so parti prive e li lav sa plas la. Trwaziem, li anvlop li avek enn latwal oubien enn tisi, afin ki sa pa degoute gagn dan so linz. Wi, bann tisi, li anvlop li. Mem pou enn fi, enn madam, pena bann pad, kan period de hayd, met enn parey. Mem pou enn madam, li servi enn pad, pa enn problem sa. Pou enn madam ki dan leta de hayd, ki pa ankor fer tawaf ifada dan Hajj, pilie de Hajj, inn ariv 15em Zoulhijja, so group pe kit Makka pe ale. 10em Zoulhijja, ena enn pilie ki apel tawaful ifada. Li oblize fer tawaf. Si li pa fer sa, so Hajj pa pou konte. Pa pou konte, vedir li pou res pending, ena enn mankman ladan. Ki'nn arive lavey Arafat, li'nn al gagn so period. Li ena 7 zour pou ale la. Pran 10 pou al azout 7, se 17 Zoulhijja. Le Hajj fini le 13, le 14, le 15, so group al Madina. Lafi, ladam pankor termine. So hayd pankor termine e li pankor fer tawaf. Bann savan ki dir li fer la? Swa li met enn pikir, li aret sa disan la, li ale fer tawaf la, li sorti. Swa li anvlop li dan enn fason ki sa disan la pa desann e li ale, li fer sa. Kifer bann savan inn explik li koumsa? Parski o maximum to pran prekosion pou sa pa gagn dan to linz e pa gagn dan masjid. Sinon to ibadat pou kontigne la, twa. To ibadat pou kontigne la. Sa pa pou vinn enn rezon pou to rat sa ibadat la. Donk, premie, li atann ler namaz la rantre. Deziem, li lav so parti prive e plas ki'nn gagn so linz. Trwaziem, li met enn proteksion ant so parti prive avek so linz pou sa pa gagne. Katriem, answit li fer wozou. Kouma li fini fer sa, li fer wozou e li fer swalat, mem si pandan li pe fer wazou, pandan li pe fer namaz, sa pe desann, so namaz kontigne, wi, non? Li kontign so namaz, li pa aret li. Letan namaz fini, li tcheke, inn mouye, pa gagn traka, to namaz inn konte twa. To'nn fini pran tou prekosion avan, wi, non? Sa ki vinn apre la, pa dan to kapasite pou to anpes sa. Me selman pa rat namaz la. Mem si li pe degoute pandan namaz, letan li pe fer namaz la, lapersonn kone li malad, li kone sa pe desann la, li kas namaz la, pa kas namaz la, twa kontign to namaz. Parski zame to pou kapav fer namaz la bien, sinon twa, to malad. Lefe ki to malad, to'nn fini sorti dan tou bann kiksoz normal, wi, non? Fodre pa sa personn la, li aret so namaz. Kat etap. Enn, li atann ler namaz la rantre. Deziem, li lav so parti prive avek linz, savedir so linz andan. Trwaziem, li anvlop li dan enn fason ki kan sa pou desann aster, pa pou gagn dan so linz. Katriem, li fer wazou, li koumans fer namaz. Vedir li fer so sounat, li fer so faraz, li fer so sounat, li fer so nafil, pou sa ler namaz la, li kontign fer tou sa la, mem pe desann, mem sa pe desann, li kontign fer so namaz, ziska ariv sa lot ler namaz la, li refer sa kat etap ki nou fek site la. Eski li difisil? Me kouma nou dir, ser frer, ser, a sak fwa nou pres repet li, ki kiksoz ki pa'nn tonbe selman? Namaz la pankor tonbe la, hein? Namaz la pankor tonbe ziska ler la. Get ziska ki malad pe amene, ziska ler namaz la pa tonbe. Get kouma bann savan ankor explik li. Swalat se deziem pilie de Lislam. Savan la koumans dan sa fason la mem. E li pa tonbe dan enn moukallaf, vedir enn dimoun ki ena so lintelizans, ki ena so lespri, namaz pa pou tonbe depi li, mem ki li afekte par maladi ki fer lirinn e lasel res sorti de li kontinielman. Li fer so swalat dapre so kapasite. Kone, ena sa kalite malad la, ki li swa so lirinn oubien so lasel kontign sorti, ki Allah protez nou, me sa osi pa pou vinn enn rezon pou li rat namaz la. Se pou sa zot dir, kan ler swalat la rantre, li eswiy li avek enn koto oubien so sanblab, li fer wazou e li fer swalat, si kiksoz sorti de li pandan so swalat, sa pa afekte so swalat. Vedir so namaz zame pou vinn invalid. Li kone sa pe sorti la, wi, non? Li kone, me selman li bizin kontign so namaz, wi, non? Parski to enn dimoun, to malad. Eski se enn rezon pou li pa fer namaz? Li pa enn rezon pou li pa fer namaz. E dernie lor sa bout la, ser frer, Sheikh bin Baz rahimahullah dir nou, selwi ki so hadath li kontiniel, li pa fer wazou exsepte kan ler swalat la rantre. Ki nou'nn konpran par sa? Nou'nn konpran par sa ki li'nn dakor lor tou kiksoz, me selman li pe presiz lor enn pwin. Atann ler namaz la rantre, to fer wazou la. An dot mo, pa fer pou aster la, pou aster la, azan Esha done 8 er mwin 5. Pa lakoz to pe asize lakaz, ou dir to'nn fini manze, 8 er mwin, ale, mo pe al fer wazou touzour, mo al fer Esha. Non, ler namaz la pankor rantre. Atann ler namaz la rantre. Li vinn enn kondision pou twa aster. Parski kan ler namaz la rantre, apartir de la ki sa lintansion, tou sa bann aksion to pe al fer la la, atas avek sa namaz la, wi, non? Kouma? Parski lefe ki so ler rantre, to enn dimoun, to sin despri, sa inn vinn obligatwar lor twa. Kan namaz vinn obligatwar lor enn dimoun, fodre ler la inn rantre, e dimoun la ena tou so bann sans, li'nn atenn laz piberte, namaz la obligatwar lor li. Ler namaz la, dizon, fer kouma dir Zohar sa, li koumanse midi, inn ariv, li fini 3 er. Kan eski li gagn pese ki li pa'nn fer Zohar? Se kan inn ariv 3 er. Inn ariv 3 er mwin 5, sa dimoun la mor. Eski Allah pou poz li kestion lor sa Zohar la? Non, parski ti ena ankor 5 minit. Malgre ki Allah konn tou la, hein? Malgre ki Allah kone gramatin to pa'nn fer Fajr, pa Zohar to pou fer. Me Allah pa ziz kouma nou. Nou redir li, frer. Zohar rantre midi. Dimoun ena so lespri, li finn atenn laz piberte, li enn mizilman. Sa Zohar la obligatwar lor li, wi, non? Li asize, li get laport masjid. Mousalli rant devan li, sorti. 2 er, 2 er edmi, 3 er mwin 15, 3 er mwin 10, ou trouv li ale. Baw, li mor. Kestion la, li redirek ankor. Eski Allah pou poz li kestion lor sa Zohar ki li pa'nn fer la? Non. Kifer? Parski ti ena ankor 10 minit ki, kan enn dimoun gagn pese, li pa'nn fer namaz, se kan ler namaz la fini, lerla ki sa vinn enn pese. Tan ki ler namaz la pa, mo redir ou, malgre ki Allah kone ki ti fer, wi, non. Kouma mo dir ou, fajar li pa'nn fer. Depi dimoun dernie, li pa'nn vinn masjid. Zohar la, tou, me pa nou ki pou ziz sa. Donk, Allah inn donn li enn dele. Li'nn al mor dan dele la, pa vedir li pa'nn respekte li. Parey koumsamem, se pou sa ki li presiz li, kwa? Li presiz fodre ler namaz la rantre. Kan ler namaz la rantre, lerla to al fer to wazou. Sheikh Uthaymin rahimahullah, li explik li, kifer mo'nn amenn sa, dernie sannla la, kifer, parski get ki li'nn presize alafin. Answit, li fer wazou e li fer swalat, li kapav fer bann namaz faraz ek bann nafil tou avek sa wazou la. Lafin, lafin. Vedir kan li'nn fini fer so Esha, avek sa wazou ki li'nn fer, e posib sa pe kontign degoute la, hein? Fer to de sunnat apre Esha, fer to trwa witar, fer to nafil, kontigne twa. Kontigne, pa arete. Vedir avek sa wazou la, tou bann namaz ki relie avek sa faraz la, li kontign fer tou parey, wi, non? Vedir pou fajar, li ena de rakat avan avek faraz. Pou zohar, li ena kat avan, kat apre. Tou sa bann sunnat ki atase ar li la, li kontign fer li avek sa enn wazou la, wi, non? Li kontign fer li avek sa enn wazou la, mem bann la pa bann namaz obligatwar, lakoz to ka diferan, to enn sel wazou, li sifi pou to kontign fer sa bann aksion la. E dernie pwin zordi, ser frer, ser, nou vinn avek bann regleman swalat, namaz. Vedir, kouma mo redir zot, si ena kit frer ki ena kestion lor lapropte, vedir lor wazou, kapav mo'nn bliye enn kiksoz ladan, zot net kit li avek nou frer Reza, oubien si zot zwenn mwa, zot kit li avek mwa, oubien zot avoy li par enn mesaz, mo pou repas li, inshallah, pou zot. Kouma mo dir zot, se pa, on dirait, enn klas la, enn fwa nou terminn silabes, zot konpran, zot pa'nn konpran, zot fel. Non, se lalwa din sa nou vinn la pou aprann. Ou pa'nn konpran, si ena pou nou refer tou, nou pou bizin refer li. Pa enn problem. Me selman si ou pa'nn konpran pou refer tou, mo donn ou enn CD, mo dir ou, al ekout li lakaz. Aster nou ena fasilite. Mo donn ou li lor enn pendrive, mo dir ou, al ekout li lakaz. Me sinon, si ti ena pou refer li, ser frer, zame ti bizin enn problem ki fer, parski nou pa'nn vinn la pou boukle letravay, se lalwa din, ser frer, li zot hak pou zot konpran li. Donk, si mo'nn bliye kiksoz ladan, santi zot lib pou zot fer mwa kone, afin ki nou aprann li ansam. Deziem aster, kifer nou aprann tou sa la, bann frer? Lakoz sa namaz la mem. Kone kan ou get linportans ki Allah finn donn namaz. Ankor la dan mwa Rajab, ou kone lot semenn ki pou arive la. Vedir, Miraj pou vini, simiz blan, Allah kone kot pou sorti, Magrib, Esha, li pou vini, bien drese, tir pie dbot tou, enn mous koste ek sa pie dbot la, li koup an de, li'nn vini, dir, ou kone ki drol ladan, letan ou trouv enn frer, dir, be touzour li'nn vini. Be kan to'nn travay enn mwa, to lapey 20 000, li donn twa zis 10 000. Kifer? Touzour li'nn donn twa 10 000. Kifer to sote sannla? Kifer sannla to dir, be touzour to'nn gagn 10 000, non? Sa pa pou aksepte, frer. Kan to al manze dan maryaz, kan bannla donn twa zis pomdeter, diri pomdeter. Touzour to'nn gagn pomdeter, sa non. Li pou vinn lakaz, li pou met ou lor Facebook, pa'nn gagn laviann dan to maryaz. Sa. Me selman zis din la, li pou dir, be touzour li'nn vini. Me non, frer. Si vreman par lord Allah, ou vinn avek enn leker pir, pa'nn vinn avek leker evennman. Kan ou pou tann ki sa bann frer la dir ou, Allah subhanahu wa ta'ala ti obliz lor nou 50 namaz, a la mwayenn de de namaz par ler-tan. Kouma mo ti pou fer sa? Kone ki apel 50 namaz? A la mwayenn de de namaz par ler. Vedir ou dormi, ou bizin leve parski ena ankor de namaz pou vini la. Ou redormi, ou al travay. Kouma nou ti pou fer, frer? Kisannla ki defann nou? Koze. Koze. Zot pa koze, mwa koze. Hein? Mo pe atann enn kikenn dir mwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mo fer li res dan masjid, demin mo vinn tir li. Se Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam dir, "O Muhammad, to pe pa pou kapav. Mo'nn fini bat ar lezo laba. Mo'nn deal ar Bani Israil, mwa. Bann lezo ki ena laloup la, la. Mo'nn fini bat ar zot. To pe pa pou kapav 50. Ale, al diskit zot kes." Li'nn vinn lor sink. Lor sink, lor sink. Letan vinn lor sink, li redir, "Muhammad, bann la pa pou kapav." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Mo onte pou re al demann sa ankor." Ou kone ki de sa enn profet pe onte? De la, Allah subhanahu wa ta'ala dir sink, mo'nn dir sink. Selwi ki fer sink, mo pou rekonpans li par. Selman hadith la pa dir to fer de, to gagn 20. Sa twa ki'nn konpran li koumsa. An, fer sink, gagn 50, vedir mo fer de, mo gagn 20. Sa to'nn aprann proporsion dan katriem dan lekol. Sa hadith la pa'nn dir selman. Parski ena ka dir, be touzour li fer de, nou pa piso. Zame, frer. Pran li laba, li'nn sort 50, li'nn vinn sink. Li pa kapav fer mwins ki sink. Premie kiksoz ki vini ar namaz, ser frer, ser, apre avar ki nou pe get dan tou sa bann halat konsernan lapropte la, bann fasilite ki vini ankor zis pou dimoun ki malad la pa rat namaz, se kan bann savan dir nou, "Al-maridu yajuzu lahul jam'u idha ihtaja ilayh." Enn dimoun ki malad, li gagn drwa fer jam. Jam ki vedir, vedir li zwenn de namaz, si li an bezwin de sa. Kone ki apel zwenn de namaz? Ou'nn gete kan ou an vwayaz, nou fer Zohar vinn ar Asar, ek nou fer Magrib vinn ar Esha. Fajar sa ou pa pou kapav zwenn li avek nanye, ou bizin gard li dan so ler. Si enn dimoun li malad, li trouv li bizin fer sa, me pou li pa rat so namaz, fer li, parski to malad twa. Ler pe dekale la, hein? Get par lord Allah, taler la, be dayer kouma mo dir zot, pli devan li pou vini, inshallah, qibla inn tonbe. So linz inn gagn malpropte, inn tonbe. Wazou inn tonbe, tayamoum tonbe. Isi ki pe tonbe? Ler namaz, bann kondision pe tonbe, wi non? Me selman namaz la ki arive li, to pou bizin fer li selman. Namaz la to pou bizin fer li. Get a ki pwin bann savan explik nou sa pou dernie sa ki nou pran. Si le malad gagn difikilte pou fer namaz sakenn dan so ler, li gagn drwa fer jam ant Zohar, Asar e Magrib, Esha. Sa li kler. Vedir li zwenn Zohar, Asar ansam, li zwenn Magrib, Esha. Ki kalite zwenn aster? Li kapav fer jam'u taqdim. Taqdim vedir fer vinn pli boner. Vedir kouma azan Zohar done, ki li fer? Li fer so Zohar, so Asar. Li gagn drwa fer sa. Li kapav fer jam'u taqdim, vedir deziem swalat la, deziem swalat la, li rant dan premie namaz la so ler. Vedir li fer Asar vinn dan ler Zohar, koumansman mem li fini fer. E kouma azan Magrib done, li net ris Esha, li fer li. Li gagn lanwit net. Oubien, li fer jam'u ta'khir, vedir li retard toulede namaz. Ki ler li fer Zohar, Asar? Li fer li 6 er edmi, 6 er 15. Pou aster nou pe koze la, hein? Vedir la Magrib 7 er mwin 15, 6 er 10 ou trouv li pe al fer namaz. Ki namaz? Aster li al fer so Zohar, aster li al fer so Asar. Magrib, Esha, ou trouv li 10 er, 11 er, li fer Magrib, Esha. Ou a dire li retard toulede namaz, non? E mem sa ki li kapav fer, ser frer, li kapav fer enn la so ta'khir e li fer lot la so taqdim. Ta'khir vedir retarde, taqdim vedir fer pli boner. Kouma li fer li? Nou pran li aktiel. Namaz Magrib, 7 er mwin 20. Li fer wazou, li malad. 6 er 10, li debout, li fer so Zohar, 5 minit. 6 er 15, li debout, li fer so Asar. 6 er 20, li asize, li fer tigit dua. 7 er mwin 20, azan done. Li debout, li fer so, e li fer so. Tou so namaz inn termine, wi non? Ziska sa osi li kapav fer. Me selman, ki pa'nn rate selman? So namaz, li pa gagn drwa rate selman. So namaz, li pa gagn drwa rate. Tou sa fasilite la vini, ser frer, ser, zis pou ki enn dimoun li pa rat so namaz. Donk, nou redir li, pou enn dimoun ki malad, pa neseser malad li dan lopital la, hein, kapav dan so lakaz si la. Posib dan so lakaz. Be mo bann zanfan vini, ha ler la, mo gagn fasilite, mo fer mo wazou bien, taler mo pa sir, be mo fer mo Zohar, mo Asar. Ok, fer li pa. Kouma azan Zohar done, fer so Zohar, so Asar. Apre Isha, mo vinn get twa enn pa. Korek, apre Isha, lerla mo fer mo Magrib, mo Isha. Enn fwa li kone linn fer li, me selman kouma nou finn dir, ser frer, ser, tou tonbe, exsepte namaz la, zame pou tonbe. E inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se vandredi le 19. Definitivman, lot semenn le 12. E kouma dir zot, nou pena nanye a fer avek Sent-Mars, ni sa to redwi, laparad, me selman dan nou kiltir, enn konze piblik. Kapav ena parmi nou pou sorti ant fami, sa nou respekte li. Inshallah, prosenn fwa ki nou pou zwenn, se vandredi le 19. Nou pou kontign avek tou bann sitiasion dan dimoun li malad, kan inn ariv so ler namaz, si ena kiksoz ar li, li pa gagn direksion qibla, tou sa bann aksion la, kouma li pou fer so namaz. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.